Nchongolo komingo magara koligo bogaba senda pa Kisii County wetera se etikiti ya Jubilee na mabe ya lero na mwana basaya bakuru siengima ase ba kore me social media twaganinga tosange ebirange yalinga usi nchira kiusi na nyona bana abasaba ke bagwa tomoro lyo bona se county ya Kisii na ende mechando abemerere mono no gutakumanya nga cyumuri kimugo kikokorwa ekya na batuko lwichi baje ku Nairobi kitonya maiga kiwa masamba bukamabe onye mba konyora omo senator orabo kumulekera abakori abayabagusi kibaza cyawe kitumekebuya nabonyara ngana batoko legasi abusa ekigara na chicha cyasamba bukamabe bantu bakonyora huduma na igonga zo kuri bageli aso pongeza abasaye ababacha ku na inchirero asengenjo ogotiga amangana makama kali okonyora basaya bana batakutumia chingu namagenda kwa abantu ekekole y'wakabantu amagenda bagikiri mono kubwa mono ebengere byabo no okwengeje abantu so kwana nabantu bidangara lyo emanye kana nganki otinirete tali bawo kutumia kuba yatogota banga basaya baito tumia obumanyi bwino n'oburani bwino asoko sombya abantu ito manya ngaki inki oversight na legacy account nikiebweret none gato ngalia na public accounts committee yekonyora ngamunya kirugo olio gotenera omuleki gose oversight yakuru ase opposition na kero konyora omega serikali na semeya igo onyobo omuleki mugo chikobuya nega neiringa to komugoli omuntu omukola se campaign agwagandira paka chiposta omewe kekera chibe chikobugo chi county ngana chako akurusia magoso eyoko motevi na kya kala basongo batanga he who pays the piper like tells the tune ba abaseneta bakuriye mumayeta abantu nababogoyirie na into abantu akorembere me National Assembly into mayite mune oversight okorwa into what experience na ile taringa ngendo chikucha akora bono kana nge chairman ya public accounts committee na akora tembere me kwanete kero kende kagaranga aba